Kaaj se motamoti complete wng tongo amo. Hingke Narengbari ni bo tender wngjak no small bore duita try khaimani. Kaisa to chwng bo iyo khainai kha. Twi se kisa kisa phaio, mane 1 HP motor se choliya. Obo to reservoir se phlung mangla. Oro no haikhe to chwng 2000 twi mano hwnkhe, chwng oro 3, 4, 5 ghonta chalo hwnkhe chwng reservoir se phlung mano. Chwng actually ko chwng DWS ni tei chwng oro duibar chwng deep well khurmani pore chwng twi manliya wngwi chwng oro ulo khai oro small bore bai khaiwi kaisa reservoir khaiwi omo innovative scheme hino. Omo kaisa chwng khailaikha. Khaimani chwng motamoti chini kaaj complete no wngkha. Current sungnani, current line tipnani kisa lerkha bagwi chwng tabuk phano chalu khaimaya kho. Hingkhai borokni electric connection late wngmani bagwi chwng tabuk phano connection khaimaya kho. Chwng mas kaisa swkangno paijakno. Election swkang se paijak. Hingkhai aboni bagwino chwng tabuk phano borokno koi tongo. Hingkhai tabuk teisa borok kwtal khai ko small bore ni connection bagwi alada bagwi rang rina nangano hinwi chwng abo bo rinani bagwi chwng ready khaikha khwna, tini khwnano chwng joma rinai. Current joma wngkhai, current mankha hwnkhe chwng logi logi no ekdin pore no chwng khai mano. Hingkhai Narengbari hingkhai Bordual rok khai chwng age bo block chairman saheb bai thanglaikha aro visit rok khailai nailaikha. Sub zonal bai thang berai nailaikha. Aro twi no onek problem no chwng aro bo deep well kaisa try khaikha, aro bo fail wngkha. Small bore khaikha, abo bo twi manliya hwnkhe chwng tabuk Mandai sub division ni under o aro kaisa innovative scheme khaijak tongo, khai tongo. Oko nini Khamtingbari kachak kwcharo. Aro ni hwnkhe chwng pipeline bai khai twlangwi Narengbari o kaisa chwng underground reservoir khai aro stock khai abo bai chwng supply rinani bagwi chwng chesta khai tongo. Obono chwng, abo bai no chwng supply ma rinai borokno. Karon aro kuno small bore bo wngya, deep well bo wngya. Aboni pore chwng yang bo yang Champabari hinwi kaisa tongo, aro bo chwng omo twi hai oro twi sikamni kahai project najak tongo, abo bo kaaj choli tongo. Hingke Mohorom Sordar Para bo omo twi hai no project, twi sikamni kahai no project, abo bo paijak no, current rikha hingke bo chalu khai mano. Tei kaisa khe Krishna Charan Para bo, hingke Korbung Para bo. Yang nini Champanagar zone side bai hwnkhe mane Bormura range gana wngkha khe joto jaga no twi manya. Hwnkhe tei kaisa nini Jutilalo bo chwng same omo haino project, obo bo complete no, current rikha hwnkhe chwng twi connection ri mano. Nai kami rogo twi je obab wng tongo, gari bai je twi rwlaimani, abo khe jwngjalo kalaijak hinwi sao lukurok, twi thwngma twi manya. Abo actually chwng gari kaisa ni bagwi gari bo hwnkhe tei bibhinno jaga bo twi rwna nango, aboni bagwi kisa problem wng tongo, chwng tabuk abo immediately chwng executive engineer bai salai tei kaisa gari rok bebosta khaiwi chwng abo supply rwna bagwi chesta khainai, mane regular khainani bagwi amo chesta khai tongo. Asa khaio chwng khwna soni simi chwng amo solution khai manai. Hambai chini media rokno. Actually mo Champa VC ni 1 number ward, mo twi sikam hwnjago. Mo belai hill area. Twi rok belai crisis, lama rok bo haino belai tamno communication hamya. Hwnkhe kwbangma sal romwi oro omtwi choli tongo, twi ni bagwi belai crisis. Hwnkhe chwng sai mano chini Tiprasa area o, ang adino bo ma tisaka, adhibeshon Bidhan Sabha ma tisaka. Actually ADC area o specially twi, lama, current belai kheno kwrwi. Aro abo tini visit khaima yagulo omo nukha jeta, obono actually bastob. Tabuk hui kunu sajaknai kwrwi. Karon chini ADC area o no joto kisu school problem hwntu, twi ni crisis hwntu, chini o area no wngwi tongo. Omo kaisa omono jeta chwng kwbangma sal romwi chwng deprive wngwi tongmani. Hwnkhe oro chwng tabuk nailaikha, chini oro kaisa twi bo kaimno kaikha, water pump wngkha khaikha. Hwnkhe obo tabuk current rok kunu connectivity khaijakya khu, connection rwjakya khu. Hwnkhe abo chalu bo wngya khu. Hwnkhe chwng to phano oro chini DWS ni SDO sok paikha. Bo bai bono ringna hwnwi kok rok bo salaikha. Omo kisa salni bisingo no mo chalu khaijagano hwnwi borok chwngno kok salai, kok rwlaikha. Hwnkhe chwng expectation khaio daki daki no wngnani wngthung obo. Hwnkhe wngya hwnkhe khe to chwng, karon twi to tabuk belai dry season. Hwnkhe o dry season o twi maya manwi no uansuk naidi tamoni obostha. Hwnkhe omo hai kheno chini yango Narengo bo tongo. Tei khe tamo khumno? Borduar. Oro bo haino twi belai crisis, karon twi mwswk maya. Hwnkhe amo bagwi sorkarni uddokta chwng tei belai kheno dorkar o jaga o. Karon government muchung khe tamo khaimaya tongo, bebak no khaimano. Hwnkhe borok sahokha je twi service ri tongmani, nogo nogo je twi ri tongmani tanker bai, mo sufficient ya. Hwnkhe chwng SDO no chwng request khaikha, tini saka je tamo daily jesa khe phano ekta tanker thangna wngthung. Ai khe 2 din waisa rok thango. Hwnkhe borok bo gosikha tabuk je tabuk daily tanker thanai, Baron je mansak kisa je chubanani bagwi twi rok. Karon chwng saimano jolor opor nam jibon. Karon omo hai jora o sobse twi nangkukmani hwnkhe tabuk tungmani bo jora na. Hwnkhe watwi bo kwrwi. Hwnkhe amo bagwi twi rok belai availability chwng nango kaham tongnani hwnkhe. Hwnkhe obo chwng je chini bortoman sorkar, je BJP sorkar ni, chwng mono ma sanai je BJP IPFT sorkar no je Tiprasa area no teibo develop khainani bagwi borok uddokta nanani dorkar. Karon chwng sio jeta chini tabuk Tipra Motha sorkar phaimani yagulo chwng opposition o tongo, chwng omono kok raise khaio je chini ADC area o Tiprasa area o jesa phano develop wngna nangnai, obono chini main vision. Hambai. O MLA wngwi phaimani yagulo tamo puilano phaio. Hai phano borok bo jono sabaikha, sachokkha. Aaj porjonto oro age dirgo bosor CPM sai thangkha, aphuru bo haino kunu MLA oro nirbachito prarthi rok phaiya. Thangnai bosoro bo chini NC sir kok rwlangkha, kintu bo visit bo phailiya. Amoni bagwi borok khub khusi wngjakha, hwnkhe ani niji bo muchungo je omo hai remove area o chwng jesa khe phano omo Takarjala constituency ni bisingo kwlaio. Hwnkhe borokno obono sanai, borokni je mansak chwng to chubanai, ang MLA hisabwi ang je borokni lama, je dukhu durdosa kosto dirgo din romwi sal romwi je dukhu kosto wng tongmani ang je mansak khainai hinwi ang borokno kok salaikha.